Saludos a todos. Les habla Juan Carlos Quesada. Tenemos un mensaje muy importante. La canción se llama, pero más importante es el mensaje, Los sonidos del silencio. Hay muchas personas que no saben que en los años 70, hace aproximadamente 50 años, si ustedes han visto la música de los 70, fue inspirada porque llegaron en preparación hace 50 años los ángeles de luz, seres espirituales, los guías espirituales, arcángeles, a inspirar al ser humano porque están preparando el despertar de la conciencia, que es la nueva era de Acuario, de salirnos de la mente. Entonces se puede ver en series de películas y especialmente en la música. Si ven toda la música de los 70, tienen mensajes de este despertar de conciencia. El despertar de conciencia es más que nada salirnos de la mente, irnos adentro, sentir la vida. Cuando podemos salir, nos vamos a conectarnos con la esencia de quienes somos. Es el ser interior, el yo profundo, la conciencia interna. Los nombres solo apuntan hacia algo, hacia el Dios dentro de todo ser humano. La interferencia con la fuente, más que nada, viene por medio de un pensamiento distorsionado, el pensamiento que está pensando por sí sola la mente en un viejo pasado o está en el futuro. Se pierde lo más importante de la vida, es este momento. Por eso sientan el mensaje, sientan la conexión con tu ser interior. Después les voy a dar más mensajes acerca cómo salirnos más de la mente y entrar más en el sentimiento. Hay una grandísima diferencia entre emociones que vienen de la mente. Movere quiere decir movimiento negativo, perturbaciones, miedos, vienen de aquí. Sentimientos, los sientes en tu corazón, los sientes en el plexo solar, la esencia de quienes somos. Entonces esta canción tiene 5 párrafos, lo voy a explicar más profundamente después que recito el mensaje, porque quiero que sientan el mensaje cuando lo voy a hablar y le voy a tocar la música de fondo, que lo sientan el mensaje y después voy a explicar estos 5 párrafos al final. Y muy importante, si tienen preguntas personales, preguntas acerca del despertar de conciencia o una dificultad que tienen, te las voy a contestar aquí en YouTube. No se las voy a contestar desde la mente, desde mi ser interior, lo que dice la fuente, y casi siempre es una contestación de algo que debemos transformar, sea una emoción o el ego, o entender una situación. Es algo que tú tienes que trabajar. Yo puedo dar los mensajeros, que hay millones hoy en día, vienen ya trabajando por muchas vidas. El conocimiento se trabaja, se gana por merecimiento. Entonces, el conocimiento siempre ha existido. Entonces, el conocimiento es el mismo. Es importante de cuál es el conocimiento, porque también hay muchas fábulas. Hay muchas mentiras que se le ha dado al ser humano. Entonces mi objetivo, mi responsabilidad es aplicar el conocimiento con mi propia vida, elevar mi propia vida hacia un verdadero amor, hacia una sabiduría interna. Y cuando yo mismo he cambiado, puedo dar el conocimiento correcto. Y esto es una responsabilidad que tenemos que cambiar nuestra vida primeramente para poder darlo. Ahora, la aplicación de transformar emociones, ego, y cambiar nuestra manera de pensar, esa es tu responsabilidad. Una vez más reitero que es muy importante que tengas el correcto conocimiento. Eso te va a durar, ojalá que yo lo haya tenido, más de la mitad de nuestra vida aquí en la tierra para buscar, porque estos dicen que está aquí, que está allá, que está por allá. No, está dentro de ti. Y cuando nosotros desbloqueamos principalmente emociones negativas, enfermas, que vienen de un viejo pasado que todo ser humano tiene. Y cuando entendemos nuestra propia inconsciencia, nuestro ego,
transmutamos, entonces elevamos, desbloqueamos la mente, conectamos con nuestro ser interior y entramos en otra frecuencia, otra dimensión interna de sabiduría, que es la conciencia, la elevada conciencia de la sabiduría de la fuente del universo, o sea, de Dios. Entonces, quédense hasta el final, porque al final voy a explicar profundamente lo que significa cada párrafo de esta canción, Sonidos del Silencio. Y no se lo olvide poner las preguntas, cualquier pregunta personal o cualquier pregunta de cualquier situación, se las voy a contestar desde mi ser interior. Vieja amiga, oscuridad, una vez más quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en el silencio. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías, desoladas, cuando una luz blanca y helada hirió mis ojos y también hirió la oscuridad. La vi brillar, la veo en el silencio. En la desnuda luz yo vi mil personas, tal vez más, gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder escuchar, y un sonido que los envolvía sin piedad. Lo puedo oír, sonido del silencio. Entonces yo les quise hablar, entonces yo les quise ayudar, quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de la mano, pero no podían despertar ni entender de un día en el silencio. Se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran, que la verdad allí no estaba, que los profetas no son luces de neón, y que Dios siempre habla en el silencio. Ahora, la explicación de estos 5 párrafos. Primeramente, uno siente el mensaje, no debe pensarlo tanto. Primer párrafo, vieja amiga, oscuridad. La oscuridad es emociones atrapadas del pasado, el viejo condicionamiento,
el falso de conocimiento que está atrapado en la mente subconsciente de todo el ser humano por tantas mentiras que se le has dado. Dice, otra vez quisiera hablar porque he tenido nuevamente una visión. Está cambiando su manera de pensar. Segundo párrafo. En sueños, ojalá que usted también esté recibiendo el conocimiento en sueños. Si lo ha trabajado en previas vidas, yo desde niño estoy recibiendo sueños, 2 o 3 casi todas las noches. Estamos hablando de más de 40 años. Puede venir también el mensaje por intuición, por otras personas, por tu ser interior. Cuando una luz blanca y helada, si usted cierra los ojos y estás más elevado, tienes el tercer ojo abierto. Yo ahorita en este momento estoy viendo como una nube blanca. Es lo que está dando. Una luz blanca es el Espíritu Santo. Tiene que despertar el Espíritu Santo para que te dé el conocimiento. Hirió mis ojos y también hirió la oscuridad. O sea, abrió sus ojos para ver, porque a veces no queremos ver. Y hirió la oscuridad y transformó la emoción, el Espíritu Santo dentro de ti. La vi brillar. Lo veo en el silencio. En la desnuda luz miré, vi 1000 personas, tal vez más. 1000 personas son las masas. Millones y millones de personas no van a poder despertar porque no creen, quieren verlo primero. No se va a ver primero, se va a sentir el cambio. Gente que oía sin poder oír y un sonido que los envolvía sin piedad. Entonces, las masas, como el 60 o tal vez el 70%, no van a despertar en los siguientes años porque van a tener que sufrir más. No es necesario el sufrimiento. El dolor sí, para cambiar. El dolor es bueno, el dolor es una bendición. El dolor es noble, es lo que te fuerza de ver en otro lugar, que estamos en el camino incorrecto cuando hay dolor. Cuando hay sufrimiento, quiere decir que usted persiste en el camino incorrecto, entonces sufre hasta que pierdas todo, incluyendo que puede perder la vida si no aprende la lección. Entonces yo les quise hablar, yo les quise ayudar, quise tomarlos de la mano, pero no podían, las masas otra vez, no podían despertar ni entender de un día en el silencio. El último párrafo, se arrodillaban a rezar, aquella luz era su Dios. Quiere decir que usted puede ir a un templo, puede ir a algún lugar, pero si no está conectado con tu ser y tu Dios, el Dios va a ser un Dios mental, un Dios de miedo, o un Dios de venganza, o un Dios de que si hago las cosas bien, estoy bien, si hago las cosas mal. Eso es la mente. Dios siempre habla dentro de nosotros. Podemos ir a escucharlo en un templo, pero al final de cuentas, dentro del templo, se va a conectar Dios por medio de ti, dentro de ti. Que los profetas no son luces de neón, no busque las preguntas y respuestas en los ovnis que hoy en día aparecen. No están ahí, están una vez más dentro de ti, porque Dios siempre, recuerdan esa palabra, no de vez en cuando, siempre habla en el silencio. Calma la mente, sentir este precioso momento. Te estoy hablando a tu alma, a tu corazón, directamente a tu espíritu. No tienes que buscar palabras, las palabras son extras. El sentimiento del profundo amor que uno siente por uno mismo, ese es el sentimiento verdadero que uno puede dar. No podemos dar el amor a nadie si no hemos hecho un trabajo profundo interno de un viejo con falso condicionamiento de emociones atrapadas, escondidas, enfermas, como principalmente los miedos, de también entender lo que está inconsciente, o sea, el ego es inconsciencia, el ego se resiste, el ego juzga la vida, el ego juzga el prójimo. Esas son las dos cosas. Ese condicionamiento para transformarlo duraría casi toda una vida o muchas vidas. Todo depende de ti, sí, tu compromiso
tus persistencia. Si siempre busquen, nunca se den por vencidos. Pongan las preguntas, cualquier pregunta. Al final de cuentas es entre tú y Dios. No le voy a dar la respuesta. La respuesta viene por medio de mí. Y la respuesta casi siempre es algo que debemos hacer. Le voy a dar el correcto conocimiento. No es mío, el que siempre ha existido. Y con ese conocimiento, si usted tiene el compromiso de tu propia vida, aplicarlo va a elevar tu pensamiento a un nivel más alto de conciencia. Y se abre la mente y ahora puedes usar la mente desde adentro hacia afuera, no de afuera hacia adentro. Cuando tú usas la mente desde adentro hacia afuera, una poderosa herramienta, empiezas a co-crear el cielo en la tierra. Les habla Juan Carlos Quesada. Muchas gracias.